ស្ដីបងប្អូនទាំងគ្នាបងប្អូនប្រមាណអ្នកដែលឈ្មោះក្បាលនៅក្នុងភាពជាអ្នកដឹកនាំជាក់ស្ដែងណាយើងពិបាកណាមុខតំណែងជាអ្នកដឹកនាំនេះមិនស្រួលទេពីព្រោះយើងត្រូវដឹកនាំខ្លួនឯងផងដឹកនាំអ្នកផ្សេងៗដែលនៅក្នុងប្រព័ន្ធយើងផងហើយពេលខ្លះដឹកនាំអ្នកដែលមានឋានៈខ្ពស់ជាងយើងផងហើយពេលខ្លះទៀតក៏ដឹកនាំអ្នកដែលមានឋានៈស្មើគ្នាផងដូច្នេះអ្នកដឹកនាំមិនមែនគ្រាន់តែមានជាតួនាទីណាមួយ គេហៅថាអ្នកដឹកនាំទេគឺត្រូវមានសកម្មភាពហើយនឹងមានលក្ខណៈសម្បត្តិផ្សេងៗផងទៀតផងដែរដើម្បីអាចឲ្យក្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំពិតប្រាកដតើអ្នកដឹកនាំពិតប្រាកដមានលក្ខណៈសម្បត្តិល្អបែបណាអូខេទៅមើលទាំងអស់គ្នា បាទសូមគោរពជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងទស្សនាមេរៀនដែលទាក់ទងការសិក្សាមុខវិជ្ជា Principle of Management មូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការគ្រប់គ្រងហើយមុខវិជ្ជានេះយើងរៀន 5 មេរៀនឥឡូវយើងចូលដល់មេរៀនទី 4 ដែលជាវីដេអូ ទី 1 នៅក្នុងមេរៀនទី4គឺការដឹកនាំអូខេបើយើងនិយាយមកឆ្លងកាត់ការដឹកនាំម្នាក់ម្នាក់ឆ្លងកាត់ 3 ដំណាក់កាលដំបូងយើងឆ្លងកាត់ការដឹកនាំពីឪពុកម្ដាយពេលយើងកើតឡើង បន្ទាប់មកទៀតយើងចាប់ផ្ដើមចូលសាលាគឺមានការដឹកនាំថែមអ្នកដឹកនាំម្នាក់ទៀតគឺគ្រូបង្រៀនភាពជាគ្រូបង្រៀនហើយទី3បានយើងឆ្លងកាត់ដំណាក់កាលមួយទៀតគឺដំណាក់កាលចុងក្រោយគឺនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមប្រឡូកក្នុងវិស័យការងារគឺគេហៅថាភាពជា CEO ឬក៏ CEO ហ្នឹងមិនមែនមកពីពាក្យនាយកប្រតិបត្តិទេ C ហ្នឹងគឺមកពាក្យថា Chief អ្នកគ្រប់គ្រង E ហ្នឹងគឺមាន employee ហើយនឹង O គឺ owner ជាមួយម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនហ្នឹងឯងគឺយើងមានការដឹកនាំ 3 ដំណាក់កាលហ្នឹងគឺភាពជាឪពុកម្ដាយភាពជាគ្រូបង្រៀនហើយភាពជា CEO ឬក៏គេហៅថាសង្គមការងារអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះយើងផ្ដោតទៅលើតែ 3 ចំណុចសំខាន់ៗទេទី1គឺយើងនិយាយអំពីមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការដឹកនាំទី 2 យើងនិយាយអំពីការលើកទឹកចិត្តព្រោះនិយាយពាក្យដឹកនាំគឺអត់ចោលពីការលើកទឹកចិត្តទេ ហើយទី3យើងនិយាយអំពីការទំនាក់ទំនងបងប្អូនទាំងគ្នាយើងនិយាយអំពីការទំនាក់ទំនងអញ្ចឹងកុំឲ្យខាត់ពេលវេលាយូរតោះយើងចាប់ផ្ដើមចូលមេរៀនរបស់គ្នាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការដឹកនាំនេះគឺយើងផ្ដោតទៅលើចំណុចតូចៗជាច្រើនក្នុងហ្នឹងទី1អ្វីទៅហៅថាការដឹកនាំទី2លក្ខណៈសម្បត្តិអ្នកដឹកនាំតើអ្នកដឹកនាំត្រូវមាន លក្ខណៈសម្បត្តិខ្លះទី3តើការដឹកនាំនឹងអ្នកគ្រប់គ្រងនឹងអ្នកដឹកនាំអ្នកគ្រប់គ្រងនឹងខុសគ្នាមិនខ្លះគាត់មិនដឹងថាមួយណាអ្នកគ្រប់គ្រងមួយណាអ្នកដឹកនាំអញ្ចឹងយើងទៅមើលថាខុសគ្នារបៀបម៉េចភាគីទាំងពីរហ្នឹងទី4 ជាស្រ័យបងប្អូនទាំងគ្នាប្រាសាយទី4និយាយពីការរៀបចំខ្លួនសម្រាប់អ្នកជាអ្នកដឹកនាំក្នុងនាមជាអ្នកដឹកនាំត្រូវរៀបចំខ្លួនឲ្យខ្លះទី5 យើងនិយាយអំពី leadership style ប្រភេទនៃការដឹកនាំ អញ្ចឹងប្រភេទនៃការដឹកនាំហើយជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងហើយប៉ុន្តែសួរថាប្រើវានៅពេលណាអ្នកខ្លះក៏អត់បានដឹងដែរហើយច្រើនប្រើទៅវាខុសរឿងអានឹងកម្រិតនៃការដឹកនាំរបស់យើងគឺនៅមានកម្រិតគេចំណុចទី2យើងនិយាយអំពី motivation ការលើកទឹកចិត្តបងប្អូនទាំងគ្នាការលើកទឹកចិត្តយើងនឹងទៅសិក្សាតើការលើកទឹកចិត្តមានសារៈសំខាន់អីខ្លះដំណើរការនៃការដោះដូររវាងបុគ្គលនិងអង្គភាពមានស្អីខ្លះដើម្បីធ្វើឲ្យពួកគេមានទឹកចិត្ត ពេញការងារគ្នាទៅវិញទៅមកទី3យើងនិយាយអំពីប្រភេទនៃការលើកទឹកចិត្តតើប្រភេதនៃការលើកទឹកចិត្តមានប្រមាណហើយបងប្អូនចូលចិត្តប្រើមួយណាដើម្បីលើកទឹកចិត្តបុគ្គលិកអ្នកទាំងអស់គ្នា ទី4យើងនិយាយអំពីការវាស់វែងទឹកចិត្តបុគ្គលិកនយោជិកមើលថាតើយើងយកអីទៅវាស់វែងថាគេនឹងពេញចិត្តនឹងការងាររបស់យើងដែលយើងបានដាក់ឲ្យគេឬក៏ការងារដែលបុគ្គលិករបស់យើងកំពុងតែអនុវត្តតើយើងយកស្អីទៅវាស់វែងថាគេពេញចិត្ត ទី5យើងនឹងរៀនអំពីទ្រឹស្ដីនៃការលើកទឹកចិត្តមានទ្រឹស្ដីអិចទ្រឹស្ដីអ៊ីក្រិចអីហ្នឹងណាបាទចំណុច 3 ចុងក្រោយដែលយើងរៀននៅក្នុងមេរៀននេះគឺតើអ្វីទៅជាការទំនាក់ទំនងអូខេ communication អ្វីទៅជា communication តើប្រភេទ communication មានប្រមាណប្រភេទនៃការទំនាក់ទំនងមានប្រមាណ ទី3 គេធ្វើទំនាក់ទំនងដើម្បីអី ទី4 លក្ខណៈទំនាក់ទំនងហ្មេច បាទទី5 ទំនាក់ទំនងភាសាដែលគេប្រើទំនាក់ទំនងមានអីខ្លះ
miền phía xa này dây phía xa khai với ca phía xa sẽ nhai đó là bóng bóng hơi phía xa sẽ tiệt thì bấm mối đồng bây giờ tình nông miền sự tập hiếp tại dương miền cái lực sấy tình nạn tình nông là tình nhiên dương bắt đầu xâm khăn tình lời được viên bọc lực cho bộ nhạc gặp đó tìm bắt nâng phía đại dương tình nạn tình nông ta về miền ổ bật xa ấy là chịp xe được viên bọc lực nâng nhạc gặp đó nâng vì cái lạc pin nâng mơ mục nhạc tròn thế thế chẳng không phải khát bề về lý dụ dương châu từ chân này tìm môi tại tông chân nâng mô là than khứ hình cả đặc nồm chân khá nông nếch khóa này ta xin dùng bởi nấy đôi bởi nấy để hỏi thả cả đặc nồm ná chân kì dây thả cả đặc nồm cứ chi đậm ná ca ná mà chỉ mốc đậm náy nhé ná còn là tài tăng mà ọt thơ ấy gọt bà này chân nè đặc nồm cứ chia sạc cảm hiệp ná nè anh cứ chia bởi cô mùi mến bản thái thơ thơ sạc cảm hiệp bà cứ chia sạc cảm hiệp này ca chấm rôn tật chất bởi cô mùi khổng ca chấm rôn tật chất bởi cô mùi khổng nó cứ một xong ra bởi cô lật đến khổng bởi quả bởi dưới nâng chấm rôn tật chất của bạn nâng chấm rôn thơ ấy cứ đầm bởi giáo ý bởi cô lật tật ngọt nâng bởi tập bạc ca nghe ở bàn xâm rách tam cô đào để bàn cầm nọt cho cô đào với đài cầm hôn cầm nọt nâng mình đối chiếc bạc chấm nâng ở tệ chôn cô đào thờ hầu ở bàn bảo man bởi xa hà ở bàn bảo man lũ ở bàn bảo man ai cả ta nâng là cái chiếc cô đào bỏ kì hay mình cô đào xếm xếm to được tiệt chẳng cái băng từ lời này đặc nòm là ngay nè cái băng từ lời bọc khôn mà nè nè đâm bầy áo cho tôi bàn vay đại chiếc cô đào bọc cái trong bàn cô thò thả bọc cô bà toát cứ cái trong bàn lực biển chẳng nè anh thấy chồng rôn lưu thực chất đồ bây giờ cái tên mách áo nè nè cầm một quạp dương nè cho tôi bàn biển nè chẳng sai tăng sòng lời bộ dương nè chỉ nè rúp rúm đặc nòm nó được không ngon gặp hiệp này ok bây giờ nên không tạo dương năng miền sầm núi muối ở bờ phía xa bà từ sáu chiếu ai thà mà xe sân năng cứ dương ở riêng đi sông ao như sạt dương châu từ bờ nà lái được có nên không tạo khá các bạn ấy hơi sợi bà tiền thua sập đáy mất tiền công tơ mất dương sợi từ ngọc như thà đầm bầy nét đặc nọ muối khai chỉ nét đặc nọ muối ta thở miền lẽ cái nạn sầm mặt ấy là ao còn lực là mà hơi chậm đã mời cầm những mũi mũi lạng phơi bọt bằng hài tạm vay đẹp để tạo cái sáu chiều ok chẳng kịch mực lúc này mới lẽ cả số bát bỏ nét đặc nó miền sài là đập bảy cái chỉ nét đặc nó bàn ok chẳng trong mình thế nhầm xong từ sâu từ lớn xong luôn từ đó chẳng này cứ chỉ lẽ cả số bát rồi bỏ nét đặc nó chẳng nét đặc nó thời miền lẽ cả số bát bảy là bà thời miền lẽ cả số bát bảy là chỉ nè non pleasure, ok, nè non pleasure kia nè, đào mộc kia, ở miền miền tây hà lan bạt mê thì cứ nè non pleasure, nè cho all bằng hai tỷ, bởi nè non pleasure to tại dương score cô đau cho bác thà dương chọn tới nà, non bọc lực tới nà, nè can chỉ cột, bởi dương chơi pin nè bạc lát cứ nè can chỉ cột là non kì, non pleasure kì chọn tới xiêm riệp tam pleasure chia lấy bao lấy pram rồi có lấy bao mùi, hai kì tới tam, hai bởi dương nè đặc non đá ở miền sài gòn một hiệp sao nơi khởi cái mấy cái hai thằng nhẹ non phẩy tp lẽ cái nào sao bắt nó bảo nhẹ đặc non hay mưa luôn ai mới nhẹ tăng ngọc này ai mưa luôn ai chôm chăng luôn ai ở miệu hoàng ai mình chụp được nữa này tp lực thực chất motivation lực thực chất ní lực thực chất bọc lực chỉ nhẹ xạ thắm môi bọc lực nửa p đây bọc lực ở miền thực chất màu kĩ dương khoát miệng cầm láng chặt thưa cả quan nơi không khổ xa quát tách chiếc nơi chủ mùi dương thì chẳng dương thử đo à tham một pool power ở quạt ban chờn bạn quạt mình gặp láng chật bà nơi khổ xa quát là sự bài chất mà đo dương sự bài chất mình thực chất với ca bà hai nó dương đừng riêng chuyện này tí pì nè dương riêng chuyện này tí pì tao sẽ khắc mũi tiết nè đặc nó cứ smart strong ắt có họ ắt bảo bọc cả lực tê, nè, ắt bảo bọc cả lực tê, thời miền phía smart trăng chụp phu bọc cả lực, smart trăng chụp phu khôn ai, smart trăng chụp phu khom hôn, smart trăng chụp phu mình nơi chung vinh, mình cây bẩn lom pe với li, mình cây bẩn lom trop sập bát, rồi bọc khom hôn, nè ngay, phía smart trăng cay vì cha chặt nè ngay, nè, miền tầm nục chặt lực luôn ai, vừa ấy mới tới miền tầm nục chặt. Bà
mình thôi từ pay pay khai tầm ban chụp chơi hay từ định dây phép một cái lực nhầm tục chất đã đăng ban sầm rách ta mà vậy đài mê gầm nó rồi gọi tê hay bị thử bán nhầm bài chỉ chốt bơi ọt ảnh chẳng mà này trời tại thử nè thật tại bắt đầu tầm nục chất chẳng tới đây kết nơi tiết thật ọt ảnh show nơi mục bộ cái lực thay dương ọt này dương thử bán này ọt ảnh gì nè đọc nóng bữa bài năng ấy tiệt bà miền tham pol energy chẳng bàn nè đặc nòm cái ao tìm tiêu ở dưới miền sọc phía lò chẳng play cái nâng play chất nâng ai mong hết hết để mình scop mơ tới lực đại lực chừng chọn ruột à xa chư chả ơn mơ tới được miền gầm lang gầm hay cả gì sẽ đây mùi mùi à nâng à lò thế nè đặc nòm thời tại miền tham pol phơi lẹ lẹ bà miền chùm này đăng chúng hãy đăng từ lưỡi chúng hãy đăng tu tư chúng hãy đăng bạch chạy cái tên lưu càng như đại dương đặc nôm bà nơi chúng hãy đăng quá hà chúng hãy đăng lên tiết đó cô thở miên chúng hãy đăng từ lưỡi đại cứu của bạch chạy như thế đây mẹ đăng từ khăn ông hôn dương đăng tu tư ta đăng bị đại cứu của bạch chạy như ở thời đăng thằng cái khăn ngay sau ở chỗ bà đăng từ lưỡi cô ca đi tệ bị thi dây xây máu của dương đăng thằng ông hôn dương miền tranh cái lái na mình tranh cái lái na khoa khát cái lái na mưa ban chia lẹ cả nặng từ lùm từ lì đi hơi xin nhận đặc nòm chúng ta bị top cứ thời từ miền trung niên này cả group grow và một lúc làm miền trung niên từ lư ca nghe ôi tổ hồ thác group grow hay rải vật thấu bạc cai từ lư group grow hay rải vật thấu phần tai ở bạc cai group grow từ lư mà đâu quát ban này thời tệ thời thái miền trung niên chim sẽ cứ soft skill là từ lời cả đặc nom bộc lực là ngay mà nó bài nào có dương phá ban nên khá ớt rồi nè cái thơ ca ở chủ mới bán thế bàn tay xuống mê đang chạy trẻ bàn tay đặc nom cái bán ớt bàn thơ bàn là luôn ai nhỉ rừng thơ bàn tại chủ mùi mà nó phục hết na mùi crom này có ai thơ bàn này chân nè không có đông ớt tê nè đặc nom ớt tê nè nà có ai phá bán này mùi tiết tệ tông tần năng physical appearance tệ tông cả hiệp chóm khuôn nè chỉ mê còn chẳng thai nè đặc nóm thở miên lẹ khả nạ xâm bát mơ rút riêng mẹn to tầm mê đông sòng ha kpô kshút ai bàn hai tháng xóm chỉ nè đặc nóm mẹn nè mê nè thang khả hiệp chóm khuôn ô thô chứ ká phở ai dân thang bọc rộng hôn xóm ôi pra chìa cùng rú đó kê nè ô thô kê ai bị ai xó dương bị ai khám ai màu thơ cả xóm rùm mê, ọt xóm rùm mê mê kê bẹc ở vò là bay buôn chuẩn sọ cả hôm nè cả vò là pân pân con nà chá ọc sai cả vắt sất là bà pân ọc bà vò là cha WWE xịa khâu mơ tự mình xóm xuân sắp bay chương ọt vay ra sọ mình cắt bốc mọt mình cao cái chỗ đây mình xóm át nè ọc sai cả vắt là hay ọ hơi khâu là hay đạch thân này lịa ai nó khám ưu vệ và anh đang ớt xóm rùm thế hai tình dây kia ta bật đá bọc lực có ớt bán này bọc lực ớt khảo áo ớt sát vay xả ra sao bây chứ ngồi là ớt rồi lúc đó ta mơ khuôn ấy ớt xóm chỉ nè đặc nồm khơi và bạn đặc nồm ghê chẳng mên mên ta chỉ nè đăng mùi cứ thác khuôn ấy chẳng mấy cái bán này ớt thì thở riêng cho em khuôn chứ cũng rú đó kê đại ok và tôi một tiên phép chỉ nét đặc nòm đi dừng ông lê chứ cứ mọc bị thá leadership thở cái leadership chẳng bị leadership đi mình nên thả mạch e lưng cứ mọc bị thá love subordinates and college mình nên thả lẹ cả nạ bỏ nét đặc nòm bỏ dương nâng thở ta che sở lãnh nét nơi khóng bỏ khóp sở lãnh bỏ cần lực bỏ dương hứa đứa cô mất ruộm ca nghi bỏ dương nâng anh sở lãnh thêm sở lãnh xa xe vật anh đang bàn hai thả phép chỉ nét đặc nòm chẳng e lưng mọc bị lợp lớp này nào kì, cứ lớp nè đây tôi phơi ca chỉ mỗi khi che chui khi này là ai ý nó cứ encourage encourage nó cứ encourage bên nào kì, cứ encourage lực thực chất bộ phải thay ca lực thực chất chủng run thực chất đó nè là khởi một khoa đó một nô nơi chung vinh tại phơi ca chỉ mùi dương đó đó é cứ accept people as they are mình đây tham mạch cứ thời tay từ tour squad bộc lực mình tha quát mấy cái dân thời từ tua squat tha mình nuôi dưỡng miền
chân nong chân nô chân ắt đôi kia mà nô dương miên ru riêng mà đôi kia mà nô dương ca bổng pin chất cứ xem xem kia nhưng chẳng thở tai từ tua score thở tai accept ắt ai tha to tại nè anh cho chất đôi khi chia nè khúc khúc ban nè anh lọ nè anh cho chất mà nó đôi khi ban cho chất mà nó ở ban hai thằng lọ bởi nè anh từ cho chất ở lắc hơn nhưng cho chất mà nó nè anh ở lọ ắt đấy thở tai accept phố bộ cái lắc ở đôi kia thế nên tao cái khúc khúc tắt luôn anh và vã phong cho tao muốn tới khúc khúc mình nu xem cái này mình cho sai chim cái này hay mình nu cho ra nè hai chữ ca khóc sinh chết cái này khóc phun khóc vấp và thoa tăng bị cay mau bà bá na dương thời tệ xấp họ chẳng hay chẳng ngang đã bỏ lạc bàn đi đi devote time to mentor coach and train subordinates miền tây tha chliet pel devote đó cứ chliet pel phải hiền bỏ lạc bỏ vóc bỏ lạc bật đọc bật đan bỏ lạc hay cùng dây tha hơn khi mà miền pel nhầm là vô là ọt đi dương phở cái lá có mấy cái lá co là bấy cái hát đó nè bàn kê khai tới chứ cái lá co khăng phong vóc hát phật là nghe thai giúp mình sầm rạ phong người dân mơ Ronaldo, Messi, Neymar, Floyd Mayweather, nè, bạn cái ao ấy nó quạt phong ấy, quạt phong, bạn quạt lại thì chỉ cái là có lo, cho bây giờ chọn phở cái hơn thế phải riêng cái hay vô lại thằng luôn này là vốn hay chọn lại một cái lực lăng chọn lại một cái lực miền sơn đại lo miền là tập hòa lo hay dương ở đại phải riêng ta từ rồi thế ở đây dân thời chiến liệt là nó ngay ao kinh thơ khẩu một qua bao dương miền ở rom tha kê đi chấm rán smart tập hiệp hay đi chấm rán smart tập hiệp bán to bao ôn chiến liệt pê bờ riên kê hay bờ on miền pê bờ riên kê thế hối nhớ kê tới riên thế bà mối tiết cứ empower subordinate delegate cứ xâm đại từ lư chép đo làm nai nè đang ngon thấy chép đo làm nai đo làm nai đâm bay kê đâm bay bẩn đốc phép chỉ nè đang ngon mà to tê ẩm nai tê càng như ở cái phơi khla thấy cái che hơi tai nè đặc nom khla ót tê phẩm môn mà phơi luôn anh đọc pê luôn anh chư rư luôn anh miên pê sạc cam chênh tật khéo rư có tờ na môi phơi ca để ngọc chất đây vì phối con trai ớt chê con trai ớt chê một số đáy chóp giả đố mới nơi bao gồm tơ đây một số ta đo cho con đo bà ráng ấy, nơi ta online màu khi miên màn đây khi miên màn buôn này thì mua là hai đây kì ớt tục chất tờ lửa bộ lực hai đây bạn đã tốt chất bẩn tay phải tìm lại cái thứ phụ nè chân thở chết tìm lại nè đặc nôm thở chết tìm lại ao nè đây nó không có bao dương khai từ chi nè đặc nôm mà to khai chi nè mà to vên men phải đọc nè đa tam ọt bị dương cái đa nắng đa từ nào đa từ nấy ọt đây mối thiết cứ dương thở recognize subordinate strength and weakness thở từ tôi score âm pi trong lực lắng trong lực sáu nó bỏ một cái lực nè đặc nom thở mờ họ đằng bộc lực chân khang ấy bộc lực chân sau ấy menu mình nè mình nè tay tầm miên chậm lực khang chậm lực sau thở tay tự tua squat không tự tua squat tay chậm lực sau cái hơi mưa chậm lực khang cái ắt khơi chân nè đại miên bay ha mình bộc lực cứ nè đặc nom bài chân thở tầm mờ bộc lực mình nè nưng tự tua squat qua có khang ấy qua sau ấy hơi chui quạt mạnh ao rồi phát biểu chậm lực sau nưng ao quạt khai tay chậm lực khang hai chấm nó khăng đại bộc lực miến thử ao quan update à phía phát thơ mấy ở vị toàn sớm mai hai thử tour squad bộ ở tour squad đấy à tour squad chấm nó khăng chấm nó sau thế cho vậy khơi là cái sau đánh cái chân à đặt bộc lực vào màn nè tiết khổ khi mình anh nơi chấm mũi bàn này vì phối dương à sớm mặt tập hết một công cam mơ chấm nó khăng chấm nó sau kì mũi tiết cứ sensitivity to needs of subordinate mình này thà dương nữa thời tại xoay cho là ở bàn suy chủng rớ ông pi đồng rời ca ra bộ lực thả ta bộ lực chứng chọn bàn ấy thời ca ấy chứ ca bộ lực mình thời ca lối đi ta thời ca lực thực chất thời ca pi ca pra bị đây ở bàn xôm rung mình crom sơ thoa của rút đồng ao đồng lại thời ca bỏ rõm pi dương chỉ nhận đặc nông không mấy năng tại nơi anh mình lối ao hơi ở đâu đồng lại thế thế pi khá kia nơi chúng mua thế, nhớ khơi nhé, một cái lớp mua chúng luôn á, tháp ban sinh, ao đầm lai phải khai chọn chương dương, cái lai dương mà rồi pi rồi bay rồi có quạt tới đây, rồi sao có đoạn thở ca lối nữa, có thở ca, tại vay đây có thở ca thì thở ca mê nè, đại miên khom sơ là thua, mê nè, đại chép đo chấm này đăng, mê nè, chui trong lịch chấm ra,
chân thật sự anh chul nè mùi tiệt owner's promise and owner's promise made to subordinate cứ cửa rút biện sân giá đại dương bàn sân giá cho mùi bọc lực thật là respect follow your promise dương bàn sân giá cho mùi bọc lực thật phư vì phố em bọc lực chăm là dương giấy cháu của khuất chăm đấy hơi đọc bê quạt phơ ban sầm rách hơi dương ọt ao của quạt tam nắng hà nắng quạt sải dây ngày khởi phở thì bật quạt tự u thô thẳng càng ấy nữa phơ ban pi ngày phơ ban pi ngày bồng nom thì nhắm ấy nhé rồi có bồng ao lui mà cái chóp ao khi nào dương phơ đồng nai cầm san tây na tây nay rồi có tình này ao đọc bê chia sải bê quạt sầm rách ọt ao rồi có tự làm việc hai ao đó hơi ọt ao hà nắng mình chỉ để đọc nó không ấy hay không cất tha kì nâng thua tám pi khỏi tiết còn ta ha máu kì kì mình sẽ đạp dừng thì tì mục đích cứ influence others through own honest and integrity mình để tham mục đích cứ dừng đọc nó không kì đòi para tập pol mui ở kia đọc vót tám tạm giả cam para phép smart trang hay những sự chật phép bao nhiêu mình tham mui ở kia group kia smart trang phép cơ rút phép smart trang bao dương sẽ chỉ đặt phép bao dương cứ chưa chấm đặt đặt mũi đặt mình đặt bộ lực lăng đó bộ lực nó không có quả bao dương nét khác cơ rút chương tên nâng mục thì ai đồng lại dương tên nâng mục thì bởi chí ấy phơi nâng đại xa tại khá chương ta nâng bê đại dương mình phép smart trang dương mình sẽ chỉ đặt phép cứ dương mình influence dương mình đặt bộ lực lăng tôi bây giờ khỏi cái non cả đời cốt mình từ mua khổ thở hơi nhé cho nam cái dây thang cái mà mình đã gần gì chứ anh đang đợi xa tay nhẹ đặt nón nó ngứa từ bàn tay bờ sân chi nhẹ đặt nón nó là o nơi một cái đầu nơi khỏi cái đầu cứ cái tay tay vô bị càng nghe cái chuyện này cái group cái ở đầm lai xong bây giờ tôi sắp sang đọc mũ môi dưới nó bà phí cho nó chẳng khỏi cứ positive and proactive in thinking how to influence others. Mình này thà không niêm dương chỉ nét group rong, không niêm dương chỉ nét đặc nóm. Thời tại kết positive chỉ nét, thời tại kết ở ban chỉ ở trim tốt ở ban chỉ muốn kết ở ban muốn bỏ cái lắc. Pì rồi biếp, nên cả đặc nóm, rồi có biếp để thử ở miền tập quân đó bỏ cái lắc. Chẳng chơi ruộng mà thời chạy kết với chỉ miền, thời tại kết với chỉ miền, họ đã show phép áo với chúng mình tất cả một cái lực tế hay thời tài kích ở bàn trốn chuyên một cái lực ở bàn xin chúng rơi chuyên một cái lực nè ok trong video mới nick trong xong sẽ khai bằng bản năng hay nơi khăn ông video khó dương đừng dùng bị phép khóc nha rồi viên nè đặc nôm nè cực lòng tao bị nâng khóc nha bạp nà ok ở con trang mong bộ tỏa hình complete cho subscribe channel bọc nhóm phong hay chụp nha nơi khăn ông video khó dương bởi tỏa được tiết bản dân xong một con trang xong chúng rơi